Fanaŋ wulita ŋa nte siti, n ko n fanaŋ maŋ jiki moo la Gambia, niŋ a maŋ ke Suleiman Sigut Ɲaasi ti. N lafita le pour ko n na paatiyoo muŋ mu ULP ti, i ka a je Gambia se bo ɲiŋ bataa kono. Bari UDP nkoolu fanaŋ, ali kijoolu kana ali fara de, ali ye a loŋ ko Ba Ousainou le ye a daabo, wo lem Sigut Ɲaasi ti. Mashallah, Ala ye wo le ke. Woto bii ntolu te UDP kono noo la. UDP mu ntolu yaa le ti. Bari Yaama. Anduŋ fanaŋ ULP fanaŋ mu ntolu yaa le ti. Yaama. Ŋa ɲiŋ fo le n na programoo to ko UDP too jiibee, ali ye ULP too jiibee. I sutiyaata ɲoo la. Gambia, ŋa history jiibee baake baŋ, ŋa muruŋ koomanto. Ŋa muruŋ koomanto baake, ŋa history lamoyi kuu baŋ. Ba Ousainou le ye a daabo, wo lem Suleiman Sigut Ɲaasi faa ti. Moo wo moo ye UDP loŋ, ye Sigut Ɲaasi loŋ ne. Moo wo moo ye UDP loŋ, ye Ousainou Loya Dabo loŋ ne. Jumaa le ye wo saabu? Ala Mansa Tallaa, joŋ maŋ kuu noo wo to. Woto bii niŋ Suleiman taata pour ka ULP loo, wo lem UDP ti. N na loo independent, moo wo moo ye loo independent. Niŋ keloo duuta fo a duuta, a duuta. I ko niŋ boroo maŋ mee, kooma tuulaa buka loŋ. Ali ŋa bori baŋ. Wo koolaa niŋ n borita n be kooma tuulaa loŋ na le, jumaalu le be tu la kooma. Bari Mandinkoolu fanaŋ ka a moyi le ka a fo le ko, i ko fankanta kurutoo moo nee buka a fara. Hani. Niŋ ŋa ɲaa fele maŋ moo je, ŋa ɲaa fele maŋ moo je, ŋa a miira n bee be kafu la le kodi. Haa, tooɲaa. Anduŋ ULP wo lem UDP ti. Tooɲaa. N soo Faali Jambi sooti, Ala baraka baake. A baraka baake, wo ye n kontaan ka wo moyi ko ULP. Yaama ye miŋ fo, a seneyaata le. ULP wo lem UDP ti, UDP wo lem ULP ti. So, ɲinnu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko APRC diŋolu lom, bari i ye i fansuŋ pati bondi APRC kono, i loota i faŋolu ye, miŋ ye a tinna i maŋ soŋ Fabakary Tombong Jatta niŋ a la executive wala minnu be call la. Jaara, n sa audio ɲiŋ play noo baŋ fo. Suleiman Singul Ɲaasi, n bi naa la, Yaama Tuure faŋo bi naa la, Yaama. I baamaa lom Aji Yam Seka ti, anduŋ i toomaa lom. So, n be Aji Yam Seka le faŋo kiili ite kaŋ pour i ye naa naŋ. So, hello, caller. Hello, caller. Hello. Yes. Caller, i be line o to le, i si diyaamu noo de. Niŋ wo nteŋ moo jamaa be call la ŋa. Okay. Diyaamu. Okay, sorry, n be kontoŋ na baake. You're welcome. Program. You're welcome. Yoo, nte too mu Mamu Sise le ti. Mamu Sise, okay. Badibu Salikenye. Badibu Salikenye, okay. Yes, saayiŋ nte be siiriŋ Switzerland. Switzerland, okay. Anyway, i be daameŋ to fo kaŋ, ka a fo ko Ba Dembo, a ka daameŋ to fo ka a fo ko Ousainou Darboe ye Sheriff Dibba jamfa. I ye a loŋ niŋ i naata NCP, you know, be kono. Sheriff Dibba aniŋ my uncle, wolu mu moolu le ti i ye a loŋ ko, ntolu le NCP, ntolu le baa kono. Wolu ye i la baluwo bee ke NCP le kono nuŋ, before UDP be loo la. A tinna faŋ hani mansakunda jawoo, no, mansakunda kono because of their politics. You know, NCP pro. Time wolu niŋ Na brother, i la network o maŋ beteyaa de. Sheriff diŋo la brothers diŋolu, ntolu niŋ wolu lelu ka taa, ntolu lelu mu childhood friends olu ti. A dimmaa Lamin Dibba, you know, so ntolu lelu mu friend olu ti. So ka a fo ko, you know, Lawyer Darboe, a ye Sheriff Dibba jamfa le, ka a fo ko n be loo la, you know, Sheriff Dibba niŋ a be ɲoo saba la, wo nene maŋ soto. Because biriŋ coup d'État keta, Sheriff Dibba, i ye Sheriff Dibba wolu bee baŋ ne. I ye i bee baŋ ne, wolu maŋ tara active kaŋ politikoo faŋo kaŋ. So niŋ i naata a jiibee, political dimension o falinta le, totally. So wo mu history le ti miŋ ye a loŋ ko hani bii melu ye a loŋ ko i wuluuta after 1996, wolu faŋo ye wo history loŋ ne, muŋ ne be keriŋ jee, because history, moo history ka siyaa i ti le, bari i ka history karaŋ ne, i ka a loŋ muŋ ne tambita. So wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta moo muta la ka a fo n be ɲoo mislead wo siifaalu la saayiŋ. Tooɲaa. Gambia la politikoo be daameŋ to bii. M bee ɲanta a try la le. I be party wo party kono, ite la partiyo la lonkaŋ buloo mu muŋ ne ti. I be miŋ ne ke la Gambia ye. Ko la capability mu muŋ ne ti. Ali ŋa loo wo kaŋ. United Democratic Party, ate mu party le ti miŋ ye a loŋ ko n na looɲaa a beteyaata le. But i la maa ti, n na keebaa miŋ ye a loŋ ko a be jee, Ousainou Darboe, bankoo bee ye a loŋ ne, fo niŋ melu ye a loŋ ko i be balaŋo la, hani melu be balaŋo faŋo la, i ye a loŋ ne Ousainou Darboe mu muŋ ne ti. Ousainou Darboe, ate loo la political platform o to, hani Yaya Jammeh, a buka loo ka a fo ko Yaya Jammeh teŋ, Yaya Jammeh teŋ, ka castigate kuma kenseŋo. Hani a buka wo ke. A maŋ soto. Woto politikoo, NPP leŋ, aniŋ any party be Gambia. Niŋ n lafita ŋa Gambia la politikoo faliŋ, ali ŋa reality fo moolu ye. Ŋa loo reality kaŋ, wo le be Gambia samba la. You know? Donc ŋa a je fanaŋ moolu ka loo i be a fo la ko Ousainou Darboe, a meeta opposition yaa la le. A be bankoo ɲini kaŋ ne many years, a maŋ a soto. Lawyer Darboe maŋ tara banku ɲini kaŋ wo 22 years wo meŋ tambita Yaya Jammeh. Lawyer Darboe be fight kaŋ meŋ na wo le mu ka Gambia free pour ka bondi dictatorship kono. Definitely. Ka Gambia free, moo duŋ te i dahaa la, i nene maŋ a moyi there is no term limit ka dictator paa kele, duniyaa daa wo daa. There is no time limit. Niŋ i be dictator kele la, i ka a kele le i ye faa a kono, or ate ye faa, or bankoo ye free from dictatorship. That's very true. But term limit te wo to. So Gambianoolu ɲanta i understand na ko Ousainou Darboe la keloo, he is not looking to be a president. He is fighting to end the dictatorship in that country. So dictatorship la, wo le banta. Saayiŋ ŋa moo melu londi jee, wo naata a ye jamfaa start. So saayiŋ ne m be keloo ke kaŋ pour ka Ousainou Darboe ka a ke president. And inshallah, 2021, we will make Ousainou Darboe a president in the Gambia. Inshallah. So, a baraka baake. Moo wo moo, ali naa ŋa kafu ɲoo kaŋ ŋa Ousainou Darboe ŋa a support. UDP, ate le mu party ti miŋ ye a loŋ ko a ye structure soto bankoo kaŋ, i taata daa wo daa i be UDP tara la jee. A baraka baake. A baraka baake. So, ŋa i kontoŋ baake, Soti, niŋ i la listeneroolu bee. Thank you very much. Ntolu le mu ga tati jaŋ. A baraka baake. Thank you. Thank you. A baraka, a baraka. M baadiŋolu, moo doo be nendiroo la jaŋ. A baraka baake. Moo doo be nendiroo la miŋ keta Nema C ti, Adama Barrow i la supporter loŋ. NPP supporter, Nema C, ŋa a miira i ɲanta ka taa karambuŋolu to. You need to go to school first and you try to learn how people do spellings. I ke, i lafita miŋ fo la, moo maŋ tara laariŋ jaŋ, ntolu bee be looriŋ ne, m bee be siiriŋ ne, moo maŋ tara siinoo la. So you are laying, m be wo tu la jee le because you are laying, a maŋ ke nendiroo ti. I be siinoo la, wo maŋ ke nendiri ti, m be wo tu la jee le. Fo luŋo miŋ na i taata i ye a spell noo kuu ke. Hello, assalamu alaikum. Yes, my boss, i batu foloo. Yes. So, nte le mu Wali le mu. Haa, ŋa a loŋ ne jee, ŋa i je le, ŋa i suutee. Nema C, m be a fo la i ye ko, Okay, okay, thank you very much. Nema C, m be a fo la i ye taa karambuŋo to foloo, i ye wo karaŋ, i ka a fo moo ɲaadii you are lying. Parce que i ye miŋ fo, we are laying. Moo maŋ tara siinoo la jaŋ. Ntolu bee be ɲaa la le, maŋ tara siinoo la, moo bee be ɲaa la le, moo bee be siiriŋ, moo bee be looriŋ. So, niŋ i be Adama Barrow support la, fine, a support, no problem. Bari kana naa n na platform o to, i ka n neŋ. Niŋ i maŋ lafi ka n juubee, i ye taa i ye sii doroŋ, it's no problem. I kana n juubee, bari kana n neŋ. Bari ɲiŋ doo faŋo maŋ ke nendiroo ti, m be wo tu la jee le, i ye a moyi. Bari taa karambuŋo to foloo, niŋ i ye a je i ka Adama Barrow support, i niyo niŋ i kuŋo la, i maŋ clever, i maŋ karaŋ. I maŋ a loŋ miŋ mu A ti, i maŋ a loŋ miŋ mu B ti, i maŋ a loŋ miŋ mu C ti. Parce que niŋ i ye A loŋ, i ye B loŋ, i ye C loŋ, i te a fo la moo ye ko you are laying, moo miŋ be a ɲaa la, i ɲaa be n na, m be siiriŋ. I ɲaa be n na, m be diyaamu kaŋ. Miŋ bota diyaamoo la, a ka miŋ fo, i ka a fo le you are laying. A maŋ tara lay, a maŋ tara laariŋ. A be siiriŋ ne, a be diyaamoo la. So niŋ a tara a be siinoo la nuŋ, a be laying nuŋ, a te diyaamu la. Ka i laa le fo a banta, wo le i ka a fo le laying. So, n te la ɲiŋ doo delete la, m be wo tu la jaŋ ne. Ka a tandi n na moolu la ko, Barrow la moolu la, i kuŋo buka taama, wala niŋ i ka Barrow support. Minnu kuŋo buka taama, minnu ye a loŋ ko i maŋ ABC loŋ, wolu dammaa le ka a fo, wolu dammaa le ka Barrow support. So, m be i tu la jee le, Nema C, m be i tu la jee le, m be wo tu la jee le, n te wo delete la de, m be wo tu la jee le, i ye a moyi, kana worry, m be ɲiŋ tu la, you are laying. Ŋa a loŋ ne, moo maŋ tara siinoo la jaŋ, m be wo tu la jee le. Wali, you can go on. Okay, thank you very much. So, m be la lal be kon. A fo la ite fanaŋ, Soti, i la contribution o UDP is very important. Thank you very much. N si a fo UDP nkoolu bee la contribution, a fo la Ala mu Ala ye joo. A baraka baake, a baraka. Ok, nte lafita meŋ fo la doroŋ, Soti, Fabakary Tombong Jatta la ɲiŋ be ɲaameŋ. Planoo le mu, planoo meŋ ye a loŋ ko a lafita ka skip le ka taa APRC, ka taa Barrow NPP. Bari a lafita ka ɲiŋ wee le taa, ka ɲiŋ wee le use. Pour niŋ ɲinnu ye a bayi doroŋ, a si taa Barrow. Bari a te taa noo la direct. Definitely. Alors ko manke ku mi so, i wol no da la fara. Simple way ne ti. Fan ko register ko le de kama ye feŋ taa Barrow. Wol soto jee, soto jee. This is all it is. So, APRC ko i la kuwo be, ɲiŋ mu ntolu bulu victory le ti doroŋ, because APRC be divide la. Niŋ i divide ta, so, no, bari ULP, i divide ta le, i divide ta le fo pare, Fabakary succeed ta le, i divide ta le because ULP wo lom APRC ti. Minnu ye a loŋ ko ye Yaya Jammeh kanu, wolu lom ULP ti. Wolu le Yaya Jammeh kanu, wolu lom Yaya Jammeh faŋo la supporter baalu ti. Wo lom ULP ti. Minnu ye a loŋ ko ye Yaya Jammeh kanu ka tambi Fabakary Tombong Jatta niŋ a la APRC la. So i janjanta le fo a banta, i farata le teema le fo a banta. I ye a loŋ APRC faŋ kuu kiliŋ ne be jee, APRC tuŋ maŋ, APRC before these issues, APRC tuŋ be jikiriŋ muŋ na, wo le mu coalition. APRC niŋ hani niŋ sok, meŋ ŋa APRC loŋ baake baake, mostly politique, wolu le be a understand la meŋ be jee doroŋ. Bari i maŋ tara jikiriŋ pour ye win presidential election la. Hani. APRC la party ye a londi, ye a base miŋ kaŋ wo le mu ko niŋ moo wo moo be n taa la, i be n taa la comme n na conditional le kaŋ ŋa joining ye support. So i be looriŋ wo dammaa le kaŋ. Bari saayiŋ Fabakary Tombong Jatta lafita capitalize, a ye ɲiŋ chance ndiŋo meŋ soto. So a lafita capitalize la wo le kaŋ a ye taa Barrow. Bari Wally, saayiŋ, i ye APRC la account yele. Anduŋ commissioner ye a ban le. Anduŋ commissioner a ye recommendation ke le ko a nene kana yele. Muŋ ne ye a tinna Adama Barrow ye a yele? Yoo, bari sooti kuu kiliŋ bi jee, moolu bee ɲanta ka a understand. Barrow buka kuu ke meŋ ɲanta. I ye a loŋ, niŋ i ye a moyi doroŋ muŋ ɲanta. Barrow meŋ diyaata ate ye doroŋ, wo le be ke, a be wo le ke la. N ɲinata faŋ maŋ Yama ɲininkaa ɲiŋ question o la. Yama, I don't know why, muŋ ne ye a tinna i ye a la, okay, no, hani, i ye a loŋ meŋ mu problème o, ite ka meŋ fo teŋ comme like, meŋ ŋa a loŋ ko Barrow te kuu ke la meŋ ye a loŋ ko a ye a favour, but kuu kiliŋ bi jee. Muŋ ne ka a mistake ndi, ate ka kuu doo ke a ka a munta comme a be ntolu le toorandi kaŋ. Why sa a kana muru a faŋo le kaŋ. Aniŋ constitution, ɲiŋ new constitution meŋ ye a loŋ ko a ye a fire back le bi jee meŋ ye a loŋ ko constitution ɲiŋ a ye a implement le, a nimisata, kodoo taata jee, 116 million taata jee. So a nimisata. Kuu jamaa le bi jee Barrow ka a ke, ate ka a miira comme ate ka moo doolu le hurt, why sa a kana muru a faŋo le kaŋ. So, pour i ka meŋ fo teŋ, comme, muŋ ne a keta a be ɲiŋ ke la, Barrow te wo ti. Right now, meŋ bi jee APRC le kuwo bala fo a warata doroŋ, because i divide ta le, i divide ta, kuu te muru noo la koteke. Fabakary Tombong Jatta lafita capitalize la ɲiŋ chance ndiŋo le kaŋ, a be wo le taa la. So, nte lafita meŋ fo la doroŋ, wo le mu ko UDP, ŋa unite, hani saayiŋ nte be continue la slogan la rek, ntolu ka ɲiŋ kana unite, ŋa ke kiliŋ ti doroŋ. A baraka baake Wally. A baraka. M be call fula taa la waraŋ saba, then m be stop la, m be programme o baŋ na. Thank you very much, Wally, a baraka. Jara, n ka ite le batu, i ye go dii n na fo n si ɲiŋ audio play noo, because moolu be n ɲininkaa kaŋ pour ka audio ɲiŋ play. Okay, Sister Jara, okay. M baadiŋolu, miŋ lafita, ali lafita ŋa Sheriff Dibba la audio miŋ play, n na admin ye listing audio ɲiŋ na le. I maŋ allow pour ŋa a play, m be ali hakoo daani la. Ibrahima, miŋ ye a send naŋ, m be a fo la i ye ko a baraka. Ŋa a dii admin na le pour i ye listing, because ntolu, n ka taama wo le ɲaama. M buka wuli doroŋ ŋa audio play. Doo bi jee nendiroolu si tara jee, doo bi jee kuwolu si tara jee, minnu ye a loŋ ko waaɲaari kuwolu loŋ, minnu ye a loŋ ko a te diyaa la, i ye miŋ too fo jee, waraŋ i ye miŋ kajafi jee. So, wo le ye a tinna janniŋ m be audio play la, n ka n na time taa baake le, ŋa n na admin ye listing a la foloo, janniŋ m be a play la jaŋ. So, m be moolu daani la, ali m baa la le doroŋ, ali ali hakoo boyindi n ɲe. Tana wo tana teŋ. Hold on, hold on, hold on, hold on. I batu foloo domandiŋ. Haa, i batu domandiŋ. M be ali daani la, admin ko n te audio ɲiŋ play la noo because audio ɲiŋ a maŋ okay. So, wo le ye a tinna m be ali daani la rek, ali ye ali hakoo boyindi n ɲe. N te ɲiŋ audio doo play la noo fo waati koteŋ, admin ko i be a juubee la le. Niŋ i ye a juubee, pour fo a ɲanta ka finti jaŋ, Sheriff Dibba la audio, fo a ɲanta ka finti jaŋ, fo a maŋ ɲaŋ na finti la, moolu ye i lamoyi a la, then i bi naa a play la le. So m be ali daani la rek, ali hakkoo boyindi n ye, ali kana kamfaa, aniŋ fanaŋ ali kana disappoint. Sheriff Dibba la audio, maybe a ye feŋ ne fo jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa admin ye, anduŋ fanaŋ a ye ntolu maa le UDP fanaŋ. Maybe, ali maŋ a loŋ, wo le ye a tinna, nte maŋ lamoyi a la nak, definitely. Ŋa a kii n na admin le puru i ye listen foloo, niŋ i ko ŋa a play nuŋ rek, m be a play la le, but i ye miŋ safee jaŋ, Soti, the audio is not okay. The audio is not okay. Don't play it. Maybe another show, please. So admin, i maŋ lafi ŋa audio ɲiŋ play because of i ko a maŋ okay, audio ɲiŋ maŋ okay. Maybe kuma le fota jee miŋ maŋ diyaa, miŋ te beteyaa la puru ntolu UDP koolu faŋo, puru moolu ye a moyi, Gambian koolu ye a moyi about ntolu faŋo la. So it's better, ntolu admin, ntolu miŋ be UDP TV and Media, m be listen la. So ntolu te nendiŋ feŋke play la jaŋ, n te audio play la jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be moolu tooɲee la. So m be ali hakkoo daani la, niŋ ali si a understand n na viewers olu, parce que waatoo miŋ tuta m bulu just 7 minutes dammaa dasata ŋa programme o baŋ. Bari m be ali hakkoo daani la doroŋ puru n kana audio ɲiŋ play. Caller, you can go on. Yeah, Sophie, m be kontoŋ na baake, no? I toondi, jumaa loŋ? The UDP TV and Media, m be ali bee kontoŋ na. A baraka baake, a baraka. Comme ça, nte lafita kuma kiliŋ ne fo la, likely, Ba Dembo diyaamuta karoo meŋ na. Haa. So, then a ka Ba Ousainou la ɲiŋ programme meŋ fo teŋ, ka a fo ko Ba Ousainou mu janfaalaa. So, 22 years, ite niŋ moo meŋ be dookuwo la. Haa. Atelu mu wo le janfaa loŋ, fo saayiŋ itelu ɲanta ka wo loŋ. So, fo ite a miira hakkilimaa ɲanta ka wo maarii ɲiŋ na kumoolu lamoyi, melu ka Ba Ousainou kajati. So, 22 years, niŋ moo meŋ be dookuwo la, saayiŋ i ka naa yitandi ko wo maarii maŋ ke moo kendoo ti. Sanji 22. Ite moo jumaa le ɲanta ka i lamoyi wo maarii la? I ye a tara i maarii ka tooɲaa le nooma fo diidiŋ, ka a je ko like, niŋ maarii be a la own interest le nooma, fo a be tooɲaa la. Because nte ite tara dookuwo la, Sophie, nte ka ite lamoyi jaŋ. Ite ye nte baadiŋo maa to, again koteŋ, ko Sophie ka tooɲaa, n naata muru i kaŋ koteŋ ka i neni. Tooɲaa. So, wo mu right le ti baŋ, fo wo mu siloo ti, fo wo maŋ ke siloo ti? Hani, wo maŋ ke sila ti. So, ɲiŋ layoŋ kumoolu mennu ka fo, moo wo moo ka i miira baake baake, i ye i miira. I ye a loŋ ko muŋ ne mu tooɲaa, duŋ muŋ ne mu hadamadiŋyaa, Ala ye hakiloo dii i la meŋ kaŋ ka i miira. Ka kumakaŋ meŋ fo, i te a lamoyi la. Because i ye a lamoyi, i be i samba kaŋ dulaa to miŋ ye a loŋ ko soŋ masina, a te beteyaa la ite la, a te beteyaa la i la maamariŋo la, a te beteyaa la bankoo la. So, n kana moo kiliŋ ne interest jiibee. Ŋa a jiibee ko bankoo, meŋ be bankoo kanandi la, meŋ be bankoo diŋolu maakoyi la. Moo le bula wo nooma. So, because ɲiŋ meŋ bee be wuru wuru la Adama Barrow nooma, i bee ye a loŋ ne ko kat, i be bula kaŋ Adama Barrow nooma daliloo meŋ kaŋ. Because Gambia, a maŋ favor feŋ feŋ na. Gambia be taa kaŋ always, Gambia ka tara bataariŋ ne. Nte kuŋ, like, April, n bota Gambia, n taata lepitaanoo to, diŋ moo baramata, n ŋa a samba hospitaloo to, i be a kuŋ kara la juloo meŋ na, santoo to, juloo ɲiŋ i faŋ ka a saŋ. Is it right? Wo ɲanta ka ke le? Hani, hani. Niŋ a tara. So, moolu ɲaa kataroo bee la, kuwolu be keriŋ bankoo kaŋ, kuwolu be, moolu ɲaa kuwo bee le be bula Barrow nooma, moolu la bankoo koroo bee be pasar pasar la, tooɲaa, i te soŋ na tooɲaa sabatindi la, i be moolu la moolu. I be wo sila, i be kumoolu fo la miŋ ye a loŋ ko a te ke la moolu la sooma kayiroo ti. Moolu bota bataa doo kono, i ye naa moolu bula bataa doo fanaŋ kono. Wallahi. Wo moolu ɲanta ka soŋ wo la le? Hani, hani, hani. So, moo ɲaŋ chance je. So, UDP nkoolu, ntelu ali na ɲoo muta, n be dookuwo meŋ na. Moolu ye wakili, duuma loŋ baŋ, santo loŋ baŋ, moolu ye ɲoo muta, ɲiŋ buloo dii ɲoo la. Barrow la mansakundaa 2021 ŋa a wutu jee moo doo ye naa. Inshallah. Ŋa a wutu ko ɲaama. A baraka baake, a baraka baake, thank you. A baraka baake, sorry. M baadiŋolu, m be caller fula dammaa le taa la komi ŋa a fo ɲaamiŋ, ŋa programme o baŋ. M baadiŋolu, n lafita feŋ doo le fo la jaŋ. Ŋa kodoo, ŋa ID card kodoo miŋ, Jara, hold on 1 minute. Ŋa ID card kodoo miŋ lafaa ɲoo kaŋ, bii ŋa kodoo ɲiŋ send Gambia le, puru Lamin Ceesay, miŋ ye a loŋ ko wo le la liver ɲiŋ tiɲaata. Lamin Ceesay, a ye kodoo ɲiŋ soto le saayiŋ. So, n lafita wo le fo la ali ye jaŋ. Lamin Ceesay kodoo ɲiŋ receive le, ŋa kodoo ɲiŋ kii a ye le bii. So, bii a ye kodoo ɲiŋ receive le, m be a fo la minnu bee donation o ke wo ID card kuwo to, m be a fo la ali bee ko ali abaraka. Thank you very much. Ali ye ali la kodoo miŋ bondi ka a laa wo kodoo kaŋ. A maŋ siyaa nak, Ala ka a la tooɲaa, a maŋ feŋ sii nak, Ala ka a la tooɲaa. Bari Lamin Ceesay, a niŋ a la family ye kodoo ɲiŋ soto le bii. Lamin Ceesay niŋ a la family fanaŋ ko i be a fo la UDP nkoolu ye ko ali abaraka, minnu bee ye kodoo ke jee, i be a fo la ali bee ko fanaŋ ali abaraka. So i bee ye kodoo soto le. Lamin Ceesay wo lemu UDP la councillor ti, miŋ nene loota UDP ye councillor yaa la. Saayiŋ a saasaata kuuraŋo, a be baluwo niŋ saayaa to. So ŋa kodoo kii wo le ye. So m be a fo la ali bee ye thank you very much. A ye kodoo ɲiŋ soto le. Bii ŋa kodoo ɲiŋ kii a ye le, a ye kodoo ɲiŋ soto le. Kodoo ɲiŋ maŋ ke puru a la jaaralaŋo ti, puru a ye a la family le maakoyi. Parce que kodoo ɲiŋ te feŋ sii la a la jaaralaŋo to, a la jaarala kodoo a siyaata baake le, $38,000. Aduŋ ntolu ye miŋ kii, a maŋ feŋ sii, Ala ka a la tooɲaa. Bari, thank you very much, Jiki, and good night. Jaara, Jaara, i si diyaamu noo saayiŋ. Soti hani n maŋ naa faŋ puru ka diyaamu fenkoo to, platform o to, n lafita nuŋ puru ka diyaamu ite le nuŋ concerning about the fenkoo. Okay, okay, okay. Yeah, just take me out of speaker. Okay, okay, all right. Yeah. Yeah, audio ɲiŋ a maŋ garaaw, bari foɲoo le siyaata jee. Okay, okay. You know, I don't think it's to our best interest. Maybe after if you, maybe a fo ye doroŋ next fenkoo i be a play. Okay, no problem. No problem. Okay. Okay. But after you think about it, I don't think it's a good one. Okay, okay. Niŋ a maŋ ke n na interest, we don't have to play it. So yeah, just fake it. Just tell them that. Okay, no problem. We'll play it another show. No problem, no problem. Okay, thank you. Thank you. N na admin le be call la tenteŋ, i ye miŋ yitandi, a maŋ ke ko audio ɲiŋ maŋ beteyaa. Audio ɲiŋ beteyaata le, but the thing is, foɲoo le siyaata audio ɲiŋ to. So, n be a try la le ka edit, ka audio ɲiŋ edit, a ka ke noo le, i si audio edit noo, nte ka a ke noo le. I si a ke noo niŋ Samson la, niŋ moo ye audio kii, i si a edit noo. N be ali karandi la wo la le another time, not today. But niŋ moo ye audio kii, i si a edit noo. Niŋ Samson phoneo si be i bulu. Niŋ moo ye fenkoo kii i ye, okay, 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 no problem. Okay, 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 no problem. But audio ɲiŋ ko foɲoo ɲiŋ ne siyaata, so we cannot play it. So Yama Toure, thank you very, very much, Yama Toure, and we want you in UDP. N lafita i naa UDP, bari a baraka baake, i fanaŋ be dookuu kende baa la, i ka miŋ fo Gambiyankoolu ye, Gambiyankoolu ka a moyi le, i be dookuu kende baa la, ŋa a appreciate baake, baake, baake. Who is this? Okay, thank you very much. N baadiŋolu, ali si call ke, last saayiŋ 2 minutes dammaa le dasata ŋa programoo baŋ. So, moo wo moo lafita call ke la, i si call ke, ŋa i dundi jee. Bari n be a fo la ali bee ko ali abaraka, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Okay, Silla Faba Kara, saayiŋ ŋa a loŋ ne, haa. Fatou Diba Marena, ŋa a loŋ ne ko ali ye a moyi le, just speaker ɲiŋ ne be on. Then I thought that it was off, but a be on le, so ali ye a moyi le, no problem, no problem. Yeah, she didn't say anything bad. Yeah, people here heard your voice, Jara, that's true. That was my fault. Yeah. I se audio ɲiŋ, ali si a edit noo niŋ moo ye audio kii, niŋ Samson be i bulu. But there is a way i ka feŋ ne download. I ye audio ɲiŋ send jee, i ye a edit, i ye a murundi i la, i faŋo ye a kotenke, then you can play that. She didn't say anything bad, Saho Sabs. That one is true. So, n be last caller le taa la, niŋ wo bota jee, moo le be call la Gambia, n ka a reject, but niŋ a ye call ke saayiŋ n be a taa la le, n si wo ke last caller ti. N baadiŋ Gambiyanolu, n be a fo la le ko Lamin Ceesay, miŋ ye a loŋ ko wo le mu UDP la councillor ti nuŋ, a be saasaa kaŋ, saasaa la ye a muta, miŋ ye a loŋ ko saayaa niŋ baluwo to, a be wo le to. Ŋa kodoolu le laa ɲoo kaŋ nuŋ puru ka Gambiyankoolu maakoyi ID card to, minnu ye a loŋ ko i maŋ ID card soto, puru i si ID card soto, puru i ye voters card soto. Bari kabiriŋ Lamin Ceesay la kuwo naata naŋ, ŋa a je ko ɲiŋ be saayaa niŋ baluwo le to. I ye kodoo miŋ fo, a siyaata le. Yeah. Yeah, thank you, Jara. Yeah, yeah, yeah. It is not our interest. Yeah, it is not our interest and on this platform. That is very true. So that's why we will not play the audio. N baadiŋolu, audio ɲiŋ maŋ ke n na, it is not in best interest of our platform because maybe feŋ ne fota jee miŋ ye a loŋ ko a te diyaa la Gambiyankoolu ye niŋ i ye a moyi. So ntolu maŋ lafi ka Gambiyankoolu niyo kuyandi, n naata jaŋ ne puru ka Gambiyankoolu niyo diyandi. So wo le naa fee naŋ jaŋ, wo dammaa le naa fee naŋ jaŋ puru ka Gambiyankoolu niyo diyandi. Feŋ wo feŋ be Gambiyankoolu niyo kuyandi la, ɲiŋ platform o, miŋ mu UDP Media and TV ti, n te a play la. N te wolu play la. Bari n be a fo la le ko, yeah, thank you very much, Toure Lamin. Ŋa feŋ wo feŋ fo jaŋ, niŋ Soti ye feŋ, niŋ ŋa audio play jaŋ, moolu be a fo la Soti le ye Nendiri audio play. Niŋ ŋa audio play jee be moo kajafi kaŋ, moolu be a fo la Soti le ye a audio play, i ye a loŋ ne. So, nte le be accountable la aniŋ UDP TV Media. Moolu bi naa UDP TV Media taa la i ye ntolu tiɲaa, anduŋ m maŋ lafi wo la. So, wo le ye a tinna audio ɲiŋ te a play la noo, feŋ le fota jee minnu ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ka moyi. Audio be moolu bulu le, a be nte bulu le, tooɲaa lom, i ye a kii n ɲe le, anduŋ n na admin fanaŋ ye a soto le. So, niŋ a tara kuwo lom miŋ ye a loŋ ko a te diyaa la Gambiyankoolu tuloo ye, woto m be ali daani la rek, ŋa a tu jee, n kana a play. Ka muruŋ kodoo kaŋ, ali ye kodoo miŋ dii, moolu minnu ye, Papa Sam wolu, moo jamaa le ye a ke jee, Fatimata Ceesay wolu, Salim Dabo wolu, Lawyer Dabo diŋo, i ye kodoolu ke wo ID card kuwo to le. Lawyer Dabo la family, i ye kodoo ke wo fenkoo to le, ID card kuwo to le, bari m be a fo la i bee ko ala baraka. Yeah, thank you very much, Jara. Thank you very much. Lawyer Dabo la family ye kodoo ke wo ID card kuwo to le, puru ŋa ID card moolu maakoyi. Bari m be a fo la i ye ko i ye a baraka baake, kodoo ɲiŋ ŋa a samba Gambia le, anduŋ ŋa a dii Lamin Ceesay la family la le bii, i la family ye a soto le. Bari m be a la saata la jaŋ ko, kodoo ɲiŋ maŋ ke puru Lamin ye a laa a la jaara la m booroo kaŋ, because m maŋ wo kodoo soto. Ntolu ŋa miŋ dii a la bii, wo te feŋ sii la. So ŋa a fo miŋ ye kodoo dii a la, ŋa a fo a ye a ke family, because ate lom family la bread winner ti, ate le ka family daasaamandi, a ka i siimandi, a ka i kontondi. Woto bii niŋ a be siiriŋ suwo kono, kodoo buka soto a be i siimandi la miŋ na, a be i kontondi la miŋ na. So n ka wo kodoo taa, ŋa miŋ dii a la bii, a ye a ke family la daaɲiniŋo ti. Baawo Aisa Singhateh aniŋ Sainabou Touray, Say Touray. I ka a fo a ye Sainabou Touray, but Say Touray wo le be Facebook. Baawo Say Touray be a maakoyi kaŋ ne, aniŋ Aisa Singhateh, puru a la jaarali kuwo, puru a ye bondi naŋ Gambia, anduŋ saayiŋ i be temboo miŋ to, i ka a la passportoo le batu a ye paree, puru i ye visa dii a la, puru a ye taa jaaraloo la. So ntolu ye kodoo ɲiŋ miŋ dii a la teŋ, m be a fo la UDP nkoolu miŋ bee ye kodoo ke jee, Ibrahima Senghor wolu minnu be Sweden jaŋ, m be a fo la i bee ye ala baraka, ali la maakoyiroo la. So kodoo ɲiŋ Lamin la family ye a soto le bii, anduŋ Lamin la family ŋa a dii i la le puru i ye a ke daaɲiniŋo ti, a maŋ ke puru i ye a faŋo jaara, parce que kodoo ɲiŋ te feŋ maakoyi la wo to. Kodoo ɲiŋ a dooyaata nuŋ baake le. Gambiyankoolu, m be a fo la ali ye ala baraka. Niŋ ŋa kuma fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a kasidaata, ali si ali hakkoo boyindi n ɲe, diyaamoo lom a maŋ diyaa. Niŋ ŋa feŋ fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko seytaani kumoo lom, ntolu faŋo la kumoo lom, moo maŋ a dundi n daa kono, m be Ala daani la a si hakkoo boyindi n ɲe. Niŋ ŋa kuma fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, a maŋ ke tooɲaa ti, hadamadiŋo la timmabaliyaa lom wo ti, m be Ala daani la fo a si yonfa ke n ɲe wo la. Bari ntolu ti naa jaŋ ka faniyaa fo moolu ye, anduŋ fanaŋ ŋa a fo ali ye niŋ evidenceolu le bi naa jaŋ puru Gambiyankoolu ye a moyi. Ŋa feŋ wo feŋ fo puru Gambiyankoolu ye a moyi. Moo be n call kaŋ 27 times from Gambia. N si a maarii baa la le doroŋ, ŋa a dundi line o to, a mu n na fan baa le ti, n te ate la call tu la jee miŋ keta Ibrahima Dramé ti, ate mu n na fan baa le ti Gambia, miŋ ye a loŋ ko Gambia waati wo waati a ka tu call la. N si ate ke last caller ti. Hello? Hello, Ibrahima, yeah? Ite le last caller ti, then ŋa programme o baŋ. Ŋa i so 2 minutes la. Hello. Hello, yes. N ko ŋa i so 2 minutes la, ite lom last caller ti. Ŋa 2 minutes dii i la. Sorry. Yeah, m be i moyi kaŋ ne. N ko ite lom last caller ti, ŋa 2 minutes dii i la. Okay, okay, no problem. A baraka baake. M be moo bee kontoŋ na meji. Ok, m be moolu bee daani la muŋ na, moolu ye hakkiloo tenkundi rek. Naŋ hakkiloo tenkundi, naŋ hakkiloo sabatindi, parce que kuwolu, feŋ be niŋ ka fo UDP ma. Puru ka UDP la too tiɲaa doroŋ, ka UDP nondi doroŋ. Bari n ɲanta ka a loŋ ne, moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko i be Gambia. Kabiriŋ 1956 fo bii tiloo. M bee ye a loŋ ne miŋ be, feŋ feŋ niŋ keta Gambia, a bee be record le, fo nte. So, naŋ hakkiloo tenkundi rek, i ka muŋ fo, i lafita ntelu la muruŋ, puru ka moolu la attention taa rek. I ye a loŋ moo wo moo niŋ bii tiloo, moo wo moo niŋ Ye a loŋ ɲiŋ system fo a la audio kono. Nte be a taa la wo le to, moo meŋ lafita famous la Gambia rek, i ka lafi UDP la attention la create la. Puru moolu bee ye a loŋ ko, hey, kaari le be diyaamoo kaŋ. So, n be muŋ fo la Yaama ye fanaŋ, a fanaŋ, a ye a try rek, a ye muŋ fo tooɲaa loŋ, but a ye a try. N na kafuɲoomaa saayiŋ tendiŋ, bari m bee koleyaa je la miŋ be n na bankoo kaŋ. So, m bee be wo koleyaa kiliŋo le ke la kaŋ, puru m bee deŋ ɲoo kaŋ, n na bankoo dookuu. Bari n time taata, m be moolu bee kontoŋ na, n na moolu bee jayi. A baraka baake. Thank you very much, Ibrahima. Thank you. Thank you. Thank you, Baba Samate. Thank you very much. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Alamaa Ala ye kayiroo jindi Gambia. Alamaa n tanka la seytaanoo la. Alamaa n tanka la moo jawoolu la, aniŋ moo kuruŋolu la. N na bankoo, Alamaa Ala ye a bondi Adama Barrow buloo kono, a ye a dii ɲaa UDP la, fo n na Gambia si taa ɲaato. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la lamoyi ko ɲiimaa la, minnu ye sharing ke, m be a fo la ali bee ko ali abaraka, ali ye miŋ share, niŋ ali ntolu teŋ, ntolu te tara la noo jaŋ. UDP TV and Media, n na marali ɲiimaa kono, miŋ mu Foday Jawara ti, m be ali tentu la, m be ali jayi la, aniŋ UDP Bantaba, miŋ mu Seku Sedidi wo le ti, fanaŋ ye programoolu ke bii, m be i tentu la, m be i jayi la, ntolu UDP, aniŋ UDP kibaaroo, m be moo bee tentu la, m be i jayi la, n na dookuu, i be dookuwolu miŋ na puru ka a je Gambia ye bondi ɲiŋ kono. Alamaa m bee so la kayiroo la. Musoolu minnu be kee ɲinoo la, i maŋ kee soto, Alamaa Ala ye i bee so kee la. Keelu miŋ be musu ɲinoo la, i maŋ musu soto, Alamaa Ala ye i bee so musu kendoolu la. Musoolu miŋ be i batu la, keelu miŋ be i musoolu fanaŋ batu la. Kee ka musoo batu noo le, niŋ ali maŋ wo loŋ, ŋa wo fanaŋ fo ali ye, a be wo le ɲaama hadiisoo kono. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la sharing, aniŋ ali la lamoyi kuuɲaa, ali la time miŋ bee taa jaŋ, time jamfata, m be ali tentu la, m be ali jayi la, UDP TV Media, ali be wo le to, m be a fo la ali ko ali abaraka baake, minnu ye Lamin donate, m be a fo la alitolu fanaŋ ye ali abaraka baake, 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 baake. Lamin na dimbaayaalu bii, ŋa daaɲiniŋo ɲiŋ dii la le, so i ye a soto le, m be a fo la ali bee ko ali abaraka, GoFundMe bi naa soto la, miŋ ye a loŋ ko puru ID card, m be wo ke la ɲaato domandiŋ, puru n si ID card soto. Nte fanaŋ ye alitolu bee kanu le, minnu be kanuroo la, ŋa ali bee kanu le, ŋa ali bee kanu le. Kee wo, musu wo, ŋa ali bee kanu le. I love you all, and may God bless you all. Alamaa Ala ye n so siijoŋ baa la, jaata kendeyaa baa. Ntolu miŋ bee be ɲiŋ diyaamoo la jaŋ, m bee miŋ be ɲiŋ struggle la jaŋ, aniŋ ɲiŋ kari misilime sankutoo kono, Alamaa Ala ye m bee ɲaa bendi 2021 karte fayoo la. Ala ye a ke UDP, i ko wiw UDP, Ala ye Lawyer Ousainou Darboe dundi State House, m bee ye a witness. Alamaa Ala ye m bee so siijoŋ baa la, Ala kana n kuuraŋ, Ala kana n jankar, Ala kana a bataa laa n kaŋ. Alamaa Ala ye m bee futandi 2021 la. N na keebaalu minnu be baluuriŋ, Adama Barrow ye i malundi, Adama Barrow ye i kumbondi, Adama Barrow ye i jikilateyindi, Alamaa Ala ye i balundi fo 2021, i ye kartewo fayi, UDP ye win, i ye sii kotenke, fo sanji 5 kotenke, i ye UDP mansakundaa la dookuwo juubee. N na keebaalu minnu bi jaŋ, Alamaa Ala ye i bee so wo siijoŋ baa la, aniŋ jaata kendeyaa aniŋ harijee firiŋo la. Moolu minnu ye a loŋ ko Adama Barrow ye i la yaakaaroo bondi i buloo kono. Moolu minnu ye a loŋ ko Adama Barrow a ye i la winoo taa, n na winoo, a ye a taa m bulu by force, a ye a kasaara kenseŋke, a ye a dii APRC moolu la. Alamaa wo moolu ye sii, i ye UDP la winoo je 2021. Ala ye i so kayiroo la, Ala ye i so siijoŋ baa la, aniŋ jaata kendeyaa aniŋ harijee firiŋo la. Ala kana jankari laa i kaŋ, ntolu bee, Ala kana kuuraŋ laa n kaŋ, a kana jankari laa n kaŋ. Minnu be laariŋ lopitaani, Alamaa Ala ye i so jaata kendeyaa la aniŋ siijoŋ baa, a ye i londi i siŋ fuloolu kaŋ kotenke. Minnu maŋ kuuraŋ, ntolu miŋ maŋ kuuraŋ, Alamaa Ala kana kuuraŋ laa n kaŋ, Ala kana jankari laa n kaŋ, Alamaa Ala ye n so siijoŋ baa la aniŋ jaata kendeyaa. N na wuluulaalu, Alamaa Ala ye i so siijoŋ baa la minnu be baluuriŋ. N na wuluulaalu minnu be baluuriŋ, Alamaa Ala ye i so siijoŋ baa la aniŋ jaata kendeyaa la, aniŋ bala firiŋo la, aniŋ harijee firiŋo la. Minnu banta, n na wuluulaalu minnu banta, Alamaa Ala ye laajaŋo sooneyaa i ye, a ye i la kaburoo fanundi i ye, a ye i ke arijana dunkeelaalu ti, a ye i ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i be siraati kuntu la ɲaabiti ɲaayele, i kana bula moolu kono minnu be a munuma la. Ntolu fanaŋ, a si n ke arijana dunkeelu ti, minnu be a kuntu la ɲaabiti ɲaayele, a kana n tambindi siraati la minnu be a munuma la, a kana n bula wo moolu kono. Alamaa Ala ye n tanka seytaanoo la, aniŋ hadamadiŋo maasiiboo la, aniŋ hadamadiŋo seytaanoo la. Alamaa n tanka la motoo maasiiboo la, kuluntiilaa maasiiboo la, baa maasiiboo la, aniŋ dimbaa maasiiboo la, aniŋ jiyo maasiiboo la, Alamaa n tanka la wo la. Ali abaraka baake, nte lemu Shorty Jammeh, UDP TV Media, ali abaraka. Bye bye. I ye a loŋ ntolu mu Jammeh kundankoolu loŋ ko ɲiŋ maŋ soro noo. Bii, ok, saayiŋ a bi taa la. Ali a fo suwo ye a kana wo ke ko. Suwo ko n te a baŋ na ko, ali naa ko. Suwo ko n te a share la. Woto jaŋ ne be duu la. All right. I can do that. Why can I not share you that? N baadiŋolu, m maŋ a loŋ muŋ ne keta de. Suwo ko n te a share la, then I don't think so if I go out. Suwo maŋ soŋ ŋa stop though. Anduŋ niŋ n maŋ a stop, n te a share la noo. Anduŋ ɲiŋ is very important to share it. So I don't know what am I going to do. Let me see. Let me see. I have to do something here. I don't know what's happening. I don't know. Really. Suwo ɲiŋ maŋ soŋ ŋa a share de. M maŋ a loŋ muŋ ne keta. Are we gonna lose this? Suwo ɲiŋ maŋ soŋ ŋa a share. So I don't know what to do. What to do? Should I play APRC audios? I don't know what happened. Everything is working except the sharing machine is not sharing. Finish the show. I cannot finish the show. I don't know what happened. Whether the time has gone or not. Hani ka moolu faŋo add jee faŋ, a buka soŋ. Now this is serious. Okay, let's get it done.